Nahu hana geuteupeue man. Lhèe-lhèe macam nyan hana geuteupeue, nyoe hanjeuet keu nahu. Nyan nahu nyan hai tem peurunoe ijin, bèk neupeugah droeneuh hana gurèe. Peurunoe nahu lé ijin. Hai tem peurunoe nahu ijin, nyoe tem peurunoe awak droen tak. Nyan lhèe boh baréh jeuet baca. Burrin, barrin, birrin. ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي. Gata akan ubina harta gata deungon jakeuet, ai bi ikhrajiha, deungon jalan peuteubietnya jakeuet. Fama talafa malun fi barrin wala bahrin, maka sekali-kali tidak akan itilaf, tidak akan rusak saboh harta nyang na di darat, wala bahrin, dan tidak akan rusak saboh harta nyang na di laôt, illa, kecuali baru rusak harta nyan, gadôh beureukat harta nyan, malah cit gadôh harta nyan, jeuet gadôh secara hisi atau maknawi, jeuet makna gadôh memang gadôh droe zat harta, atau gadôh keberkahan dan intifak manfaat harta. Sebab jih adalah yamna'uha, mencegah ianya seorang akannya jok jakeuet. Jadi, hana jok jakeuet di saat ka trok kewajiban membayar zakat. Jadi, wajéb bayeue jakeuet di saat ka troh jatah bayeue, lalu kita tidak mengerjakan membayar zakat, hana tabayeue. Nyan ngon sabab nyan akan itilaf harta. Ha, akan gadôh droe harta jeuet item. Tinggai bèk tatanyong pakon harta lôn icue, terkadang itu termasuk salah saboh sabab, atau pakon khianat harta lôn lé gob, atau pakon itipèe harta lôn lé gob. Ha. Besar kemungkinan na pengaruh ngon harta tanyoe. Ka han gadôh droe jih, akan gadôh intifak. Adak lam geunggaman jaroe geutanyoe terkadang han akan ditarik lé harta nyan kepada taat, malah sebaliknya terkadang jeuet keu alat untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi bunoe na kata, "Fama talafa malun," maka sekali-kali tidak akan itilaf, rusak, gadôh, sirna, itilaf, mal, harta, fi barrin. Jadi bèk baca burrin, bèk baca birrin. Jadi lhèe boh baréh nyan. Barrin, burrin, birrin. Meunyoe birrin kebajikan, meunyoe burrin beras, meunyoe barrin daratan. Jadi meunyoe memang ureueng hanjeuet nahu hana geuteupeue man. Meunyoe tabaca barrin darat. Contoh ayat lam Al-Quran, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyudhiqahum ba'dalladzi," sampai habis. Contoh lagèe birri, berbuat kebaikan, "Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib." Meunyoe burrin beras, hana lafaz kata nyan lam Quran. Meunyoe barri na, meunyoe birri na, meunyoe burri artinya breueh. Ubé nyang ka lôn teupeue Quran, lôn hafai-hafai na peuneubôh ayat, hana meurumpok burri, arti burri breueh. Jadi meunyoe salah baréh payah beumakna, "Fala talafa malun fi burrin," sekali-kali hana rusak harta lam breueh. Jadi nyan hai tem lagu jani. Nyan payah neuingat beugöt. Bak surah ureueng nyoe beuet kitab nyan geuhafai mufradat. Meunyoe bak ureueng nyoe meurunoe bahasa Inggris, nyan geuhafai berarti vocab. Geuhafai present kata jih dan sebagainya. Kosa kata keu ureueng nyoe. Nyan kamoe dilèe nyang buet. Teuma hana dupat iroh sagai pat. Nyan jua map hai. Ka. Wadawu. Dawu nyang fi'il amar, kata kerja perintah. Wadawu mardhakum, dan tapeuubat lé gata. Dawa. Ha, dawa. Ha, maka jih na lafaz kata hadis nyan tu. Ha, tidaklah saboh-saboh penyakit melainkan baginya penyakit ad-dawa, itu na ubat. Ha, jadi terkadang dawa nyoe semakna dengan syifa. Syifa ubat cit. Makanya na kata-kata syifaul qulub, ubat até. Makanya na ayat lam Quran kiban bunyi, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin, wa la yazidudh dhalimina illa khasara." Asy-syifa huwa dawa. Nyang geukheun syifa itu ubat. "Wa nunazzilu minal Qur'an," dan kamoe peutreun asoe Quran sebagian darinya, ma huwa, ayat-ayat yang berupa syifa, jeuet keu ubat. Maka lé Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi geukarang saboh kitab khusus, nan jih Tibbun Nabi. Nan kitab jih Tibbun Nabi, resep ubat dari Nabi. Peunyakét dua. Meunyoe kon keunong bak pisiek teuh, tuboh gasa, keunong i dalam. Meunyoe kon keunong ngon tuboh gasa, keunong i dalam. Nyan ayat Quran na nyang jeuet peuubat tuboh gasa, na nyang trok asoe dalam jeuet. Nyan makna syifaun. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Na ayat nyang geupeutron peuubat tuboh luwa. Teusie teuh. Meukurab teuh. Segala penyakit, supak kulét teuh. Ha, yang merupakan penyakit lahé atau penyakit dalam. Penyakit dalam geubagi dua lom. Dalam jeuet lambong, dalam jeuet liver, dalam jeuet pruet, dalam jeuet paru-paru, atau nyang leubeh dalam mak nyan. Penyakit batin, dengki, ria, teukabur dan macam semuanya. Na cit ubat. Ha, kaji na kitab khusus bernama Tibbun Nabi, ubat dari Nabi. Trok bak tingkat keunong jin na ubat. Maknawi. Cuma nyang jeuet keu masalah. Tanyoe hana tabeuet kitab nyan. Jadi, seperti jih na ayat-ayat khusus jih. Cuma ketika hana lé tabaca han puléh, itikeuet beutôi. Peue si geupeugah teungku nyan. Hana goi patéh lé ayat nyoe. Ai tanyoe tapike lam ayat nyan na keukuatan, hinoe salah sabe tanyoe. Jadi, baca ayat nyan, kon lam ayat nyan na keukuatan nyang peupuléh, kon lé Allah geusom, geusom keukuatan lam ayat. Watée geupeutreun ayat nyan lé Tuhan, lam ayat nyan geusom saboh keukuatan nyang sehingga kapan-kapan tabaca, puléh ngon sabab keukuatan nyang ka geusom lé Tuhan lam ayat nyan. Nyan kon meunan. Pat cit iduek kalimah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah eunteuk. Nyang peugét peunyakét Allah, nyang bi puléh bi Allah. Cuma terkadang lé Allah Taala neupeugét sesuatu nyang jeuet keu sabab di mana neutaklukkan iradah kudrah Allah ketika tersentuh sesuatu ngon sesuatu. Makanya iktikeuet lhée boh. Iktikeuet kafé, iktikeuet pasék ngon iktikeuet tauhid. Iktikeuet ureuëng kafé, contoh, bu, beras contoh, bu. Ureuëng kafé, ureuëng iktikeuet kafé, di iktikeuet bahwa diyakin lam até bahwa breuh nyan Tuhan peugét. Artinya bak padé Tuhan peugét. Sehingga mengeluarkan bulir-bulir padi nyan Tuhan peugét, yakin jih. Di padé nyan, watée neupeugét lé Allah, na sifeuet pembawaan droe. Dia punya tabiat pembawaan sendiri yang tidak diciptakan oleh Allah. Peue ta? Sifeuet peugadôh deuk peutrok troe. Sehingga diyakin lé ureuëng yakin nyan bahwa watée tapajoh bu, gadôh deuk nyang ka na trok troe. Nyan gadôh deuk ngon trok troe ngon kareuna tabiat breuh. Nyang tabiat nyan hana neupeujeuet lé Allah, tapi sifeuet droe breuh. Tapi diyakin nyang bahwa breuh nyan Tuhan peujeuet. Allah menciptakan beras, tapi di saat Tuhan geupeugét breuh, memang ka na saboh sifeuet nyang meukumat bak breuh, yang tidak bisa lengket dari beras, seperti pisau bisa melukai, seperti api bisa membakar. Maka ureuëng nyang iktikeuet watée gadôh deuk trok troe ngon kareuna tabiat nyang na bak breuh, nyang tabiat nyan hana geupeujeuet lé Tuhan, nyan geukheun kafé iktikeuet. Tamong nuraka uroe-uroe hana teubiet. Karena pada hakikatnya, dia tidak benar dalam tauhid kepada Allah, lam sifeuet wahdaniyah, esa Allah bak zat, esa Allah bak sifeuet, esa Allah bak buet. Dalam konteks esa Allah bak buet, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," wajéb yakin Allah peujeuet tanyoe dan buet geutanyoe. Mandum buet Allah, hana buet bak makhluk. Jeuet buet nyan ikhtiar, disengaja, disadari, na iktisab makhluk, atau idtirar, hana iktisab makhluk. Mandum buet Allah. Seudang bunoe na saboh beukasan, yaitu beurupa gadôh deuk trok troe ngon kareuna tabiat breuh, rusak tauhid. Reuloh kalimah la ilaha illallah seucara maknawi. Maka tamong uroe lam tamong nuraka hana teubiet. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي.